Gantengan ma Dalip samo Bang Jonan? Prioritas inyo lah. Dalip dan Bang Jonan dikabarkan pernah dekat sama seseorang perempuan dengan Ndak usah lah, Jibe. Inisial. Kamera roll and action. Oke, kembali lagi bersama GB. Aku kembali lagi bersama GB. Iko adalah video YouTube GB dengan segmen bukan podcast. Tetere, tere. Dan di video bukan podcast pertamo ko, di episode, bisa disebut episode pertamo lah. GB kedatangan, bukan kedatangan sih, GB yang mendatangi tampek ko, beserta Bang Jonan juga mendatangi tampek ko, yaitu kediaman dari seorang owner Minang Lib, atau bisa dibilang CEO dari Minang Lib. Lebih suka dibilang owner apa CEO, Pak? Leader. Leader. Bedanya sama CEO? CEO barek bana bahasonyo. Kan maknanya samo. Beda lah, CEO tu perusahaan. Perusahaan. Tapi Bapak pernah bilang, "Imbau wak CEO Minang Lib." Kalau, kalau. Oh, kalau. Oh, bukan CEO. Bukan sih. Belum CEO. Tapi pas awak macik Kalau tegur waktu tu, ndak usah CEO namo awak. Waktu itu masih tetap awak lanjut sih. Oh, gue bantu orang yang paham bana. Yang menyimak gitu. Dalip alias Riko Sapta Hadi. Nama asli tu, Pak? Nama asli. Nama asli, ya. Kok paham gitu? Dia kayak excited dengan omongan kalian gitu. Ya, Kok saya sendiri merasa seperti, wah, dua orang ini stylish sekali. Iyolah. Saya seperti bahan pranknya Paleka. Eh, baterai lah apo tu? Eh, capek bana, baru mulai, baru. Dan di sebelah Dalip ada juga Bang Jonan. Jadi, halo, Bang ceritanya Jonan. Eh, belum, Bang. Belum, belum, belum. Ya. Ado lah, Bang. Mana aku baterai lah saketek, Bang. Baru nge-record, baru. Bang Jonan. Itu nama asli Bang Jonan? Ah, ya, nama asli. Tapi agak barek mengakui. Jadi, nama asli gue itu Samuel Jonan Junaidi. Oi. Junaidinyo batua, ya. Itu di bahasa apa kata, Bang? Iya, Bang. Oke, no. Samuel. Dari malu Samuel. Ya udahlah, lanjut aja lah ya. Dalip, wak masuk Dalip. Soalnya rencana awalnya kan samo Dalip. Cuman? Cuman karena Bang Jonan ada di sini, sekalian lah manaikan video, review video. Pado si Jonan mancaliak awak, saya buat konten gitu. Iya. Ndak, awak ngecek tu doh. Itu awak ngecek tu doh. Awak ni lo masuk. Kok masuknya karena kasihan sih? Awak ni lo masuk TV ko, eh. Ah, iko YouTube. Nah, dah, so, ya. Iya. Ada di TV lo. Ada dah. Dalip, manusia yang mengaku dirinya ganteng tapi anti Siapa ngecek? Awak ngecek, dangan lo sampai selesai. Manusia mengakui dirinya ganteng tapi anti dengan gaya sok ganteng karena menurutnya gayanyo merupakan seorang yang humoris ganteng, bukan gaya urang ganteng yang sok ganteng. Paham? Karena menurut awak, ganteng tu ndak perlu ditunjukkan ke orang, karena orang lah tahu jo nyo, kayak awak ganteng lah, ganteng gitu, ndak perlu lo mengganteng-gantengkan diri tu. Jadi, orang lah tahu jo. Jadi Dalip mengakui diri Dalip? Ndak. Iyo, cuman ndak paralu tunjuakan bana kalau awak ganteng tu. Urang lah tahu juo gitu. Gantengan ma Dalip samo Bang Jonan? Ndak paralu ditanyo lah itu. Saya jawab lah, jawab lah. Ya, jawab sih. Jawab lah. Awak ndak tahu. Kalau menurut awak ganteng awak lah. Ah, kalau menurut gua, orang ganteng tidak pernah menyebut dirinya. Epic sekali, luar biasa, masya Allah, luar biasa. Oke. Nah, ado ke urang ganteng pakai kacamato tangah malam ko doh. Ya, kan malam hari ko kan tarang ko, lampunyo tigo. Buek konten, Pak. Lampunyo tigo, suduik ka suduik ko. Astagfirullahaladzim. Oke. Dalip dan Bang Jonan. Ya. Awak lah ko. Yang awalnya dikabarkan pernah dekat sama seseorang perempuan. Iya. Yaitu Dalip. Dengan? Dengan? Ndak usah lah, Jibe. Inisial S. Ndak, itu kan waktu tu kan awak ndak salah doh manyabuik, soalnya Dalip mempublish itu dulu gitu. Ini cuma bahan candaan. Nah, iya, iya. Ini cuma candaan, demi konten. Iya, Bu. Tapi bohong. Nggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa. Masih dekat kok. Oh, masih dekat. Oh, berarti beda. Masih dekat sebatas DM. Iya. Masih dekat kayak orang-orang baru apa tuh kan gitu. Biar pas ditanya sama orang. Tapi ndak sedekat Jonan doh. Iya. Oke, cut.